Toutes les nuits, pendant des années, ce tapage nocturne est venu troubler la tranquillité de cette résidence de Bordeaux. À son origine, celui que le voisinage surnomme le poids lourd, Mathia, un spécimen de 38 ans. C'est sa femme Géraldine qui l'a enregistré à son insu. Elle a même été jusqu'à utiliser la force, mais c'était pour protéger son couple et sauver ses nuits. T'es fier, hein? Je me souviens du matin dans la salle de bain, quelques bleus que j'avais pas la veille. C'est pas vrai. Si. Je t'ai même mis un enregistrement de toi en train de ronfler en disant que ça allait peut-être te réveiller de t'auto-entendre. Mais ça aussi, ça a peu marché. C'est elle qui l'a envoyé chez un spécialiste il y a 3 ans. Et le changement de vie a été radical. Depuis, Mathia fait silence grâce à ce boîtier qui lui envoie de l'air haute pression en continu dans les narines. Par contre, je parle un peu comme un cradard. Et là, vous pouvez pas ronfler comme ça. Essayez pour voir. Ah oui, vous parlez. C'est pas évident de le faire. Mathia ne ronfle plus, mais son nouveau look n'est pas très engageant. Vous pouvez pas lui faire de bisous, par exemple. Avec un peu d'entraînement, elle y arrive, mais c'est juste là. Bah, ça casse tout, hein, mais après. J'avoue que c'est pas trop sexy. Donc là, finalement, Géraldine, c'est la seule qui a réussi à vous supporter avec ce problème. Si, tout à fait. Elle a trouvé une solution, alors que tous les autres, c'était, il ronfle, je me casse. Et le pire que ça m'est arrivé, c'est un pichet d'eau à la figure. Mais c'est pas moi. Non, c'était pas elle. Ah. Pour comprendre ce que vivait Géraldine, nous avons demandé à Mathia de s'endormir sans son masque. Ah, ça va être terrible. Si tu ronfles, je t'éclate. Mathia a des pics à 95 décibels, Tu ronfles, t'es mort. Ah non. l'équivalent d'un semi-remorque lancé à pleine vitesse sur l'autoroute. Au bout d'une heure, Géraldine craque et le remet en sourdine. Pas très sexy, mais ça marche. Mais alors, faut-il vraiment avoir le look de Dark Vador pour arrêter de ronfler? Son bruit peut aller d'un léger bruissement à celui d'un réacteur d'avion. Le ronflement empoisonne la vie de 7 Français sur 10. Et même des fois, j'arrivais à me réveiller tout seul, quoi, à cause du bruit, en fait. Mais ce qui inquiète le plus les spécialistes, c'est l'augmentation du nombre de très gros ronfleurs. x2 en 20 ans. Dans notre culture, c'est le chant du bon vivant par excellence. C'est pourtant le symptôme de troubles respiratoires sérieux, les apnées du sommeil. Sans soin, les conséquences peuvent être très graves. Somnolence, la première cause des accidents sur la route. Troubles de l'érection, crise de couple, voire carrément crise cardiaque fatale. Alors, peut-on vraiment en finir avec ce fléau de la vie quotidienne? Je vais trouver une position. Nous avons mené l'enquête. Pour savoir si on peut concilier vie de couple et ronflement, direction une pharmacie où il existe un arsenal de solutions miracles. Je viens vous voir pour les produits anti-ronflement. Les plus classiques, les pastilles à sucer, les bandelettes qu'on pose sur le nez, la gouttière. La gouttière, mais qu'est-ce que c'est? En fait, c'est quelque chose qu'on va placer dans la bouche qui va permettre de ventiler l'espace buccal. Un écarteur narinaire qu'on met dans le nez. Au total, 113,45 €. Ok. En carte bleue? Oui. Et comme on n'est jamais mieux servi que par soi-même, nous avons testé les produits sur 4 ronfleurs de notre rédaction. Salut Eric. Du petit colibri Donc pour toi, ça sera les bandelettes nasales. J'y sais, je te cherchais. au coq chanteur. Et tu ronfles de la gorge ou du nez, tu sais? J'en sais rien. La plus courageuse va tester l'encombrante gouttière. T'as un copain en ce moment. Ouais. Aussi surprenant que cela puisse paraître, les femmes ronfleraient presque autant que les hommes. On a gardé le meilleur pour la fin. Dilatateur nasal.
Faut que tu le mettes à l'intérieur de ton nez. J'ai pas compris ça, moi. Tous ont utilisé une des applications médicales les plus téléchargées au monde, iRonfle, une sorte d'enregistreur de ronflement. Nous avons comparé leur nuit d'abord sans, puis avec les produits achetés en pharmacie. Résultat des courses, 0 pointé pour les bandelettes nasales et l'écarteur de narine. Le dentier qui ventile les voies respiratoires remporte la partie. Notre testeuse a baissé de 4 points son score de ronflement. Restent les pastilles lubrifiantes. C'est le ronfleur le plus puissant de notre rédaction. Qui a consenti à les tester, à condition de garder l'anonymat. Aucun résultat, bien au contraire, c'est même pire qu'avant. Nous faisons écouter notre test à un pneumologue spécialiste du ronflement. Très bien. N'écoutez pas Chopin là non plus. Hein. Non. On lui a donné des pastilles qu'on a achetées en pharmacie. Est-ce que c'est normal que ça ait eu quasiment pas d'impact? Et oui, c'est normal, parce que ça, c'est notre quotidien. Tous les sprays, tous les dilatateurs de nez, toutes les pastilles et tout ça, c'est du commerce, mais c'est pas efficace. Car le ronflement, en fait, c'est très technique. Démonstration. Alors pourquoi on ronfle en fait? Tout se passe ici, en général, dans le ronflement. Eh bien, on est où là? Là, on est derrière la langue. Et on se trouve dans la position d'une trompette. Vous avez l'air qui arrive dans un conduit rétréci, ça se met à faire de la musique, c'est le ronflement. Donc là, il faut des mécanismes compensateurs, il faut que certains muscles ouvrent les voies respiratoires. Et on ne sait pas pourquoi, chez certaines personnes, cette ouverture des voies respiratoires ne se fait pas bien. Il existe bien des méthodes radicales pour arrêter de ronfler. Mais mieux vaut ne pas avoir peur du bistouri. Dans cet hôpital parisien, tous les jours, les chirurgiens ORL cherchent à répondre à une question existentielle pour leurs patients. Pourquoi ronfle-t-il ? Alors, détendez-vous tranquillement. Vous allez sentir le sommeil arriver. C'est normal. Surtout, vous respirez tranquillement. Ok, ça marche. Joao, 42 ans, est sur le point de percer ce mystère. Mais d'abord, il doit passer l'épreuve redoutable de l'endoscopie. D'ici 30 minutes, ses entrailles vont livrer tous leurs secrets. Faut en passer par là pour savoir pourquoi on ronfle. Bah oui, apparemment oui. Parce que moi je sais pas pourquoi je ronfle, je sais même pas si je ronfle en fait, je m'entends pas donc... Mais votre compagne, elle sait que vous ronflez par contre. Ah par contre oui. C'est quoi vos surnoms alors? Le surnom? Ouais. C'est la machine de guerre. Il me faut la caméra. Une caméra va explorer les voies respiratoires de Joao. Stress, tranquille, non stress, tranquille. détendez-vous, Joao, tout va bien. En principe, l'examen est indolore. Le patient est légèrement endormi grâce à une anesthésie spéciale qui recrée le sommeil. Je vais attendre qu'il dorme. Et 100% sûr, vous allez savoir pourquoi il ronfle. Oui. Je peux y aller, tu penses? Écoute, il ronfle pas, mais il est sature. La porte d'entrée, le nez du patient, dans lequel est introduite une petite caméra. Mais dès les premiers centimètres de l'exploration, les yeux du médecin sont aveuglés, bloqués par un obstacle. Donc déjà là, c'est le voile du palais. J'arrive pas à passer, il est complètement... Normalement, il y a un espace là. Là, on est où exactement? Juste derrière le nez, avant de rentrer dans la bouche. Alors, elle décide de passer en force. Là, je suis au niveau des cordes vocales et du larynx. Voilà, super. Ce rugissement de douleur fait à peine sourciller Wissam à la manœuvre. L'ORL finit par trouver le problème. Le palais mou de Joao est beaucoup trop flasque. Du coup, quand il ronfle, c'est un peu comme si une voile de bateau claquait en plein vent. Un défaut anatomique qui peut être corrigé au prix d'une opération très douloureuse. Là, vous Donc, allez il lui y a une prescrire quoi comme traitement? On va rediscuter avec lui de la chirurgie du voile du palais. Clairement, chez lui, c'est le problème. Là, il ronfle. Il n'y a pas de doute. C'est ça, quoi. Il n'y a pas de doute là. Là, il n'y avait pas de doute. De la morphine comme antidouleur, 2 semaines d'arrêt de travail et des aliments liquides pendant près d'1 mois. Voilà ce qui attend Joao. Alors le pauvre homme cherche désespérément une voie de sortie. C'est la solution ou c'est une solution? Ce serait la solution chez vous. Joao, comme de nombreux autres ronfleurs,
va jouer sa dernière carte pour sauver son couple. Sa femme lui a mis un ultimatum. Ça fait 25 ans qu'on est ensemble, ça serait bien qu'on reste encore un peu ensemble, que ça soit pas à cause de... Et pour couronner le tout, l'opération n'est pas sans risque. La chirurgie du voile du palais, il n'y a pas une ligne de démarcation où je vais couper une partie de voile pour aller bien. Si j'en coupe trop, il va parler comme ça à vie. Et la nourriture, elle va passer par le nez. De quoi effrayer même les plus téméraires. Je viens vous chercher. Au final, quand il s'agit d'une opération de confort, peu de ronfleurs sautent le pas. À Bordeaux, dans ce centre du sommeil, tout est fait pour éviter aux patients les chirurgies douloureuses. Merci beaucoup. Voilà, bon appétit. Merci, bonne soirée. Et ça tombe bien pour Mattia, alias le poids lourd de 95 décibels. Italien et très gourmand, il ne sauterait jamais un repas, même celui de l'hôpital. Ah, c'est gentil, merci. Cette nuit, en compagnie de sa femme Géraldine, T'es trop sexe, Mathieu. il va passer son contrôle technique annuel. Des dizaines de capteurs vont enregistrer des tas de données pendant son sommeil, comme l'activité de son cerveau, le mouvement de ses yeux, sa respiration, son rythme cardiaque, l'oxygénation de son sang, tout va être passé au crible. Pas qu'il y ait un court-circuit, quoi. Faut espérer. Si vous me retrouvez grillé demain matin. Si Mattia a droit à un tel arsenal médical, c'est parce qu'il est bien plus qu'un simple ronfleur. Donc c'est parti, l'enregistrement a démarré. Il n'y a plus qu'à dormir. Bonne nuit. Merci. À 38 ans, il a une forme très sévère d'apnée du sommeil. J'ai trouvé une position. Aggravé par son surpoids, Mattia pèse 125 kilos. Sans son masque, il s'arrêterait de respirer jusqu'à 89 fois par heure. À la longue, cela pourrait être très dangereux pour son cœur. Alors cette nuit, les médecins vont vérifier que sa machine fait bien son travail. « 9 heures de sommeil plus tard, c'est le moment de vérité. Bonjour. Voilà, bonjour monsieur. Bonjour. Très bien, bonjour madame. Bon, on va voir les résultats. Son pneumologue, spécialisé en médecine du sommeil, a détecté quelques anomalies. Alors, vous étiez venu nous voir pour du ronflement. Vous êtes aperçu qu'avec l'appareil, il n'y a pratiquement plus de ronflement. Une petite nuance, un tout petit peu en début de nuit. Et ça, c'est parce que la pression n'est pas tout à fait suffisante. Donc, on va modifier la pression de votre machine pour que vous puissiez, dès l'endormissement, ne pas avoir du tout de ronflement. D'accord. Mais le rêve le plus fou de Géraldine, c'est celui de pouvoir embrasser son homme sans se faire de torticolis. Et avec le masque actuel, elle vit un cauchemar. C'est quand même hyper... Vas-y, essaye. Ah, mais moi j'ai l'habitude. Ouais. Et le tuyau. Ah non, mais attendez, il y a le tuyau en plus. Il a le tuyau devant. Ouais. Mais le docteur va leur faire essayer la toute dernière nouveauté. Alors, c'est comme ça, hein. Le masque bisou. Ça te va maintenant, le bisou? Ouais. Ah, c'est mieux ou pas? Plus facile, beaucoup plus facile, ouais, tout à fait. Donc vous allez l'essayer alors, le nouveau masque? Oui, absolument. Pour les patients en surpoids comme Mattia, le masque est encore aujourd'hui la seule solution fiable pour traiter les apnées du sommeil. Sans sa machine, il aurait 3 fois plus de risques d'avoir un AVC ou une crise cardiaque.